Bang, Apa tuh, Neng? gaji kameramen. Siapa itu? Siapa tuh? Siapa tuh yang mau dimakan? Bang Epan. Iya. Bang Dede udah ratusan juta. Kalau dia di Jakarta memang Jadi laki. katanya bisa nyumbang. Kadang bisa dia. Isi lagi, Bang. Isi lagi dah, biar aman jalan. Maunya di mana? Oh ini nih. Ini uangnya bensin yang gede. Kita, Lu Teng. Yang bensin semua. Kan maunya Kita? yang tiga nomor. kita, Iya. taruh di depan aja. Ini lagi bang. Ya. Apa? Ya udah nanti kita pakai tambah ya. Bukan. Satu ini. Nanti ikat ya deh, pakai tambah ya deh. Pakai tali rapi ya deh. Kan ada yang ngobrol pernah dengar. Bang, tabur apa diisi? Gak usah. Siapa kopi? Air. Ini kopi aja. Mau lagi berhenti. Repot ya? Saya Dia merah. Baru ada sinyal sekarang. Masa sih? Dia campur lagi. coba campur aja. Boleh, boleh. Kopinya. Campur aja udah. Oh, gitu aja. Paham. Biasanya keras, keras orang yang butuh keras. Mas keras. Maaf, sepeda ikut aja. Ini kita nggak bisa. Ini nyala, Bi. Kameranya. Mati dulu, Bi, mati. Itu aja. 225. Sini pengalaman ya, Bang? Sini Kalman. Kalman udah menunggu udah Cirebon. Ini malah apa, Dek? Kakak kan ada, kadang nggak naruh. Oh, hujan. Apa? Kontras melulu kakak. Itu lo golden. Mendingan jalinan. Aku belum masuk India kayaknya. Ya, ya, enak. Jadi kan ada yang nangis tuh karena Oh iya, nggak boleh namanya. Kamu nggak boleh lama, Pak. pas lagi dari jalan itu. Kita tahu. Oh ya bang, ya. Ini bikin. Mungkin itu liriknya sedih kali. Artinya sedih kan? Tapi juga nangis waktu kecil di dari lagu. Siapa? Masa sih? Iya. Siapa? Gue dulu di Malidono. Halo. Iya, nangis terus jatuh pulang akhirnya. Loh, apa ya? Iya, naik motor bertiga nggak bisa. Siapa? Malidono dulu naik motor. Lagi kan pada minta ke sono bang ya, masih kecil. Udah mulai gitu ya? Nah, kamu nggak ikutin kan? Pada pulang lagi, dapat pada bikin pulang. Dan itu udah di sekalian aku bumi di jalan kucing sama Rahman. Dia nggak kenapa. Jangan kata-kata belakang ya? Sini tangannya tanah merah, biar kaki kita bagus. Oh, mulai kelihatan sinyal. Apanya? Sinyal. Kalau punya di nanti ada kan tadi. Komod. Kita tadi. Berikutnya. Kamu mau belajar kan? Itu komat. Iya. Rafting. Rafting. Iya. Nggak ada banget nyala. Ada getaran kita suaranya. Tapi orang yang mirip, dia mirip banget itu kan, mirip. Jadi Bandung juga ya Mas. Iya, si Amel itu. Jadi mana sih laporan kan? Mirip banget. Emang katanya ada 7 barat kita di sini. Tapi itu barat beda pulau ya. Kayak Ronaldinho kan mirip banget itu. Yang satu orang Brazil, satu orang Indonesia. Sama kayak Jokowi, banyak yang mirip Jokowi. Iya. Tahu-tahu aja.
Apa itu tadi? Sama jalan, sama jalan. Dapat berapa tadi? 2. Terus saya jual 20 ya dia. Saya bawa. Ketang kalau kan. Belum. Di pegunungan. Ajen. Enak nih bang. Mana naik bang? Depan lagi. Kalau sini nih ya, boleh sini ya. Depan. Habis dari mana nih? Dari Contoh, keluarga. Ya kagak lah. Ada ya? Saya nggak tahu. Kita coba mobil-mobil yang sekarang. Tapi pas ke Banjar masuk ke tanjakan yang itu lewat belakang. Waktu itu kan mau lewat turunan itu kan, tapi lagi ada acara besok bisa gitu. Jalan di depan masjid itu nggak bisa. Jadi lewat irigasi. Sambil nyampe disampaikan nama suaminya siapa? Ica. Suaminya Ica. Takutnya bang kan biasanya dari lurus sampai itu kan takut nggak apa gitu. Dia Iya, nggak pertama kali. diikuti sama dia. Dia muat mas. Terkanya muat itu udah. Iya sih. Iya. Cuman yang repot kalau lagi papasan. Tapi alhamdulillah selama itu papasan. Tapi ngerasain tanjakannya nggak? Rasain. Ekstrim banget. Bang siapa? Waduh, bawa motor naik si siapa Mayu kan juga ceritanya kan. Ya apa lu nggak sih tanjakan kan? Sekarang dari Google udah kelihatan. Cuman dia agak ini tak curamnya itu pas lagi keluarnya. Itu hukumannya tinggi. Soalnya bright spot. Pelor bang. Di sini tenang ya. Tapi di sini. Tata, ngapain tuh yang gede tuh? Oh iya. Jadi itu, liatin itu ya kak, liatin rumput ya kak. Aja buat aja. Aja deh. Dikit aja. Nah, buat saya. Tinggal kamu tinggal satu. Ini cewek kan. Tinggal satu. Udah sampai tiga. Kiri. Jadi dia kotor, naik ke bawah. Ya, malah di mana dia belok. Jarak saya sudah jauh, Bang. Jauh lah udah biasa. Kita tahu. Biasa aja. Udah 200 kilo. Kemarin ngobrol sama tetangga sama sama. Ya kalau perang balik itu kalau cuma bentar, keluar kalau tadi 100 kilo. Macam.
gitu. Makan gitu deh. Iya, orang bilangnya kata gimana orang kayak gitu. Ya, ya, refresh. Lewat. Apanya? Ada dari tadi. Jadi dia mau makan kali. Mana tidur deh? Lagi nggak di jalan. Mana? Tutup ya? Oke, sebentar. Kalau dia bisa dari keluar sendiri mungkin tahu ya. Tapi bisa dari rumah. Macam apa? Aku bilang ya. Dari sana, kamu cerita sama orang sana. Itu juga. Dia masih coba berangkat. Berarti kita coba. Ini dia. Kita coba bentar. Ya, pengen. Bisa kita langsung kok. Ini 312 pulang masih Batu kan? Iya. Keluar Cilenyi tapi ya? Keluar Cilenyi. Iya. Dari ujung dong. Ini kalau 130. Kan 125 Cimahi itu. Terus ini ujungnya 140 kan kita pas sudah keluar Cilenyi kan? Cilenyi ya. Itu ujung kan? Pas sebelum Cilenyi Buban ya? Sebelum Cilenyi Buban Master Cimahi pada arah
dikukus. Ya, seperti itu. Udah 5 jam dah. Nah, tapi makin agak sih, jauh ya. Sangat jauh. Makanya bapaknya pede aja. Muat. Dia bapaknya ngerti mobil juga, Mas. Apa? Oh iya. Terus malam lagi di luar kan tuh sama Mas Kiki. Ada tetangga sebelah tuh yang mobilnya tadi situ. Oh iya, cewek. Pak, Bapak, ini Pak ada suara lagi. Apa gitu? Power steeringnya, Pak. Katanya. Ya benerin. Cek. Ternyata sama aja bocil sama bocil Jakarta kalau soal Jumat paling bisik-bisik juga kemarin begitu. Ya terus sama ya. Kalau bilang gua paling jam. Tapi soal Jumat ikut banyak bahasa Indonesia loh, Pak. Nah, Jawa. Di Banjar kan Jawa itu. Masa? Banjar Jawa. Mana itu sih? Yang di Cigong itu Jawa itu. Jangan gua ngalamin kemarin itu. Enggak, Aku mata di jalan. jangan kita di jalan. Berangkat hari Jumat. Jawanya kan Jawa halus orang gitu. Bangun. Mati. Masih ada? Apa tikungnya? Aku ada. Mati. Boleh lagi. Mau lagi.
Mana sih bang? Ini benar. Selamat pagi kan? Selamat ya kalau pulau kosong. Dapat tahu tuh. Kalau terus Masih lagi rawan. Sama dengan kucing kan ada kucing kan? iya gede banget itu. Selamat sudah kelihatan. Itu tuh di depan awan. Atap Jawa Tengah. Katanya Om Ben lagi sedang di. Iya selamat. Kok tahu? Kan itu yang bahaya takutnya. Oh. Ada emang sini hanya setengah ini. Enggak, maaf. Oh Nah, mana? aku lagi lihat di depan gitu. Ini juga lihat. Oh. Iya nih namanya anak muda. Bisa dibilangin ya, Bang, ya? Kasih udah dilarang ya, Bang. Bisa dibilangin ya? Iya. Soalnya kan kakinya begitu ya. Kaki udah sembuh. Mana namanya orang tua kan khawatir aja. Padahal nggak apa-apa. Sama. Karena tapi ini mereka apa? Kalau itu udah jadi bagus. Biar kayak begitu ya. Ya istilahnya udah bisa di kita tanggung jawab. Misalnya kan udah bisa sampai sekali. Iya, Bang. Aku balik enggak? Selamat dikasih nomor tukang angkot kali ya? Naik angkot terus itu ribet. Oh, banyak kan? Iya, kan jauh tuh bang dari. Emang udah banget. Udah tuh pas kuliah kan berdua gua mobilan. Sampai puncak. Sampai puncak. Oh, tegal selalu ya. Tegal terus sampai mana? Gua kan hidup dulu tuh sama di rumah Ita sehari. Tadi berapa bang? Iya, udah puncak. Kagak gua berangkat dari Bandung, naik kereta malam. Kucing. Lagi ini kan lagi. Iya, nih. Dari mana? Itu kali bercanda kemana? Enak selamat, banyak. Banyak warung. Ya, Jangan dulu ya. Iya, banyak warung apaan? Warung dagang. Gorengan, buah. Sepi. Nyampe warung udah masih makan semangka ini. Iya, gua juga semangka. Mantap pasti. Seger banget. Saya temuin. Mangga mau bala-bala dah, yang bawa. Bawanya yang diangkat dari gorengan udah di. Mobil juga begitu. Indomie. Makanya ini biar apa ya? Pulang naik kereta lagi. Mang, apa coba yang pasti ini kan ngecamp di Samarang. Pak, teman-teman kok pada ngasal-ngasal aja ngomong bisa merantut. Oh ini kok yang katanya banyak kantutnya. Punya penyelantunya. Udah ngasal. Ngasal banget ngomong. Tapi jadi anak-anak jadi gak dapat Pak. Iya, dulu ya. Ngasal banget. Bocah polos. Ada emang kalau lain Pak bocah. Ada itu jadi ngasal emang bocah ngasal. Masih gitu doang sama rantu ya? Pohon gitu doang. Ada. Itu juga masih empat. Selamat Ya selamat. 3 Empat. Tapi ke puncaknya masih buat gitu. Apa? Kan kalau Semeru kan kelihatannya pasir banget. Biar masih ada. Nah ini atasnya batu kerikil gitu. Bukan pasir tapi kerikil kecil gitu kan. Sakit banget dong. Iya kalau sepatu sakit banget. Selamat nih. Banget. Karena tender bisa mana kan. Center paling dekat puncak. Ada yang banyak lagi. Yang mana kunci itu kan ada yang kecil. Itu di batu pas dekat banget. Di Bandung juga bisa dilacak Mas. Dong mas. Maksudnya lawan itu. Di puncak nih. Apa satu? Apa? Kalau dia Ya, kanan jangan dia ada. ya jangan. Wah, jangan lagi duluin. mobil yuk. Paksa. Oh dia udah di kanan berarti kanan ada di depannya. Iya. Kebantu kan itu. Oh iya ada di. Jadi apa lagi Pak? Oh gitu. Jangan ngomongin yang belakang aja. Ya masih Tahu tahu. itu dia. Apalagi kalau di jalan tol terus ribet kalau jalan sepi kan. Sehari-harinya di dalam. Bagi Bang, Bang. Dan di sini. Mau nggak otak? Cek dulu minum apa? Enak belum? Boleh dong. Tahu tahu. Mau belum? Mau ini. Kasih lagi.
sama kata gitar aja. Boleh. Ada paket itu pasti. Ada paket bom mulu kok. Mau kemana ya? Pakai soalnya.
Ini kanan ada apa tuh? Ada mau bisa juga. Lihat ya bang, jangan masalah kenapa. Banyak itu kami. Yang depan belakang dalam berapa jam? Yang mana mobil juga? Mobil. Dia terbang. Dan angin sini. Kenapa laut? Nggak kelihatan. Ini jalan-jalan. Dari depan. Tapi kan kayak gini cerah banget. Ada laut. Kanan. Udah lewat tahu udah jauh. Lah, siapa nih? Oh, kemarin laut belakang. Terus kemudian. Lancar kan? Lancar. Kelihatan kan di Ya, jalan-jalan aja. Kalau tahu dulu. Seperti bang aja. Tak, no. Yang belakang ini apa? Kurang. Alhamdulillah. Moga kabar. Kali tumpahin angin. Lama banget cerita. Masalah dari itu gelap lagi. Sama. Insyaallah. Kayak ngelewatin wahana ini air. Jadi gue diambil. Oh. Di sini kering. Ada tidur ya? Itu dikit. Masih sama nih, semua deg-degan juga. Iya. Pantesan di ini di map tuh kuning. Tadi Kabut bang. Oh, jarak pandang ya. Jarak pandang sekarang tahu. Soal di bawah itu apa. baru ya bang yang sebelah sini. Lah, itu tadi terus banget Pak. Iya maksudnya motor ngalamin aja sebelah sini. Enggak pernah ngambil dan cuma kayaknya paling tertarik. Sampai keluar pas depannya. Kalau kita masa jalan dia apa? Beda jalan. Jalan dari atas fokus. Nah, kalau kita Sama di awan di atas.
boang gitu ya. Saya pada nyaman soalnya. Ya, yang ke depan itu. Kadang-kadang bisa bang, ini ada kalau diunatin dari depan ya. Betul, kalau ini nggak kelihatan panik, berarti apa boleh. Kalau berhenti langsung jalan. Kalau pergi yang belakang kan belakang. Ada depan pasangan ya. Tapi bang juga masalah kok masuk, mau masuk di box ini. Kalau jangan salah kalau ada. Jangan dibangun lagi. Begitu. Jangan salah. Sebelah tidak bang. Juga ada Salah jangan. ya cuma itu kelihatan. Ya, abutan kalau gitu. Kopi berarti. Iya, Bang. Ikut. Kagak licin ini. Maksudnya biar panas, tidak berapa. Alhamdulillah. Sedikit panas. Kalau ada yang mau ini, toilet bilang ya, biar mau berak nih. Benar nggak? Ya, saya kalau mau dia mau aja tuh tahu kuning ya celananya. Allah. Beraknya salah supaya Lebih, ini. dapat lebih udah kesadaran. Ini kok nggak bilang sih kerjaan kelas 1.
tahu pun. Udah aja mau Jalan aja berjalan. nggak apa-apa. Apa jalan jauh. Iya, maklum. Ini naik bis. Diomelin orang kalau berdiri. Ada kereta kemarin yang arah B ya. Coba kebut aja lah. Tadi nggak apa-apa di tapi malam. Ada yang ikut ntar ya. Biasanya tanya bokir. Tadi di keluaran susah banget. Oh gitu. Dari keluar. keluar. Tadi ada di sana. Batang Semarang ya? Cipali. Ini kilometer 225. Kan tadi katanya 229 pada. Nanti 166. 166. Iya. Ada batu dulu kali. Belum kentut. Bukan artinya atau batu dulu katanya masuk lagi. Batu. Kita botol minum. Udah berak aja di sini. Oh, biasa lah. Saya jam 5 dulu. Coba pakai aqua. Jangan kasihan yang baru sitar. Kasihan orang makan tadi pas. Mulai kelihatan lalu. Ini ada sinar jaya. Sebelumnya kami tadi ada area. Ada ya bang? 229. Hujan tuh. Gak apa-apa. Karena ada bang. Apa tak bisa begitu dong? Ini udah kayak jauh-jauh deh. Iya. Paten aja main. Tapi kalau dapat di dalam berasa jauh-jauh. Nah, itu. Jangan memberikan kenyamanan buat penumpang. Datang aja bang. Ini ada bulan datang. Dapat ini. Dapat kan. Kalau kamu dari Mampet. Apa ya? Mobil siapa? Panci, nggak pakai air. Ini sampai Depok sampai Bekasi. Satu enam nggak ada temennya. Yang di restoran apa gimana? Oh enggak, kalau tidak terbuat. Dekat-dekatnya.
Iya. Itu satu sama balik kancing. Balik kanci, balik mana kanci? Ah, ada lewat? Ada berarti ada satu. Jam satu. Apa tidur balik mas? Halo. Jalan. Ya nggak tios hujan. Jelas banget sampai ini. Apa kacamata? Apa? Tol kanci. Apa tadi? Abu. Iya aku. Mana? Udah tidur. Hati-hati ya, hati-hati. Hati ya. Ya. Ya, udah ya, ya, sama-sama. Assalamualaikum. Dua sembilan satu tujuh belum ada yang jalan punya kesadaran buat kesadaran kesopanan di sini. Masya Allah. Ya, abang-abangku. Ibu ingin lewat bang, si bang, bang. Ini nggak mau minggir ya bang ya? Jangan minggir sini. Ini jalan bang. Kamu mau Tapi bisnis? kalau nyebrang bisa langsung. Di depan. Ya. Enggak, nggak perlu. Ah, Melintas. kecil. Gitu. Nah, kok tadi gitu? Nggak ada yang lain apa ya? 5 juta lebih. Cari, ya. Oke gitu sih. Katanya keluar lagi tuh. Nggak menjanjikan. Ya apa lah yang penting. Cita-cita bilang aman. Itu kalau ada di masuk. Ada nggak? Nggak ada. Masuk aja. Pakai payung. Enggak ada. Di situ aja nanti mesin ada berkurang. Sama sama. Ada banyak mas kosong. Terus itu Kalau udah keluar diperbuat gitu. ada. Aduh sabar, sabar. Belum tahu. Tapi itu pakai payung. Ada bayi enggak? Ada bang. Pakai payung. Anterin jalan dulu. Anterin lo ya. Ada anaknya? Nggak tega saya. Ada anak biarin aja. Capek bang. Capek. Lumayan berasa. Tapi harus bisa lagi. Berasa nggak? Pindah sebenarnya. Udah nggak sih? Atau mau Kenapa pindah? Ini matiin dulu nggak? apa aslinya? Ini. Mati dulu lah. Langsung. Nyala emang.